Nditsimikize ndithu kuti dzulo kunabwera polisi kupitira malo nthawi 5 times kubwera pano, and kubwera kwake kwa mwano, kubwera kodzavutitsa munthu. Nde ife tikunena kuti zachitikazi nzolakwika. Zikufunika kuti anthu apatsa aChakwera ulemu wawo monga mtsogoleri amene ali wa dziko lino. Zachitikazi tikuti ngati kuli nkhani, ingobwerani kutsata malamulo amene amapanga, koma zoti tidzingozungulira pa nyumba pa mtsogoleri wakale ndi zolakwika. Zimene zachitikazi nzokwiyitsa kwambiri. Ndife tabwera pano kuti anthu adziwe kuti Malawi Congress Party singokhala umangoyang'anira mtsogoleri wawo akumapangidwa zoti adziopsezedwa. Tidziwa kuti ichi chofuna kuwakhazika chete, ndi chofuna kuti adzingokhala amantha. Ubwino wake iwo alibe mantha chifukwa aChakwera sali wokha. Malawi Congress Party sili yokha, ma supporters athu alipo. Tabwera pano kuti tionetsetse kuti mtsogoleri wathu ndi wotetezeka. AChakwera ndi a Peter Mutharika amayankhulana pa zimene zikuchitika. Yes, comrades, good evening. Mwaswera bwanji? Nanso muli bwanji? Pepani, tingoona ma social media mwakuyankhula, taona ma Times, mu Zodiak, kuti aChakwera kunabwera apolisi, kunapita apolisi kunyumba kwawo takamange. Ine, comrades, Malawians, I've got no sympathy for Chakwera. Chakwera amangidwe. Kalibe mulandu, Chakwera amangidwe. Mulandu tiyipeza ali ku polisi. This man is very bad. Ngati kuli munthu woyipa kwambiri, woyipisisa ku Malawi kuno, kumazera kumsana kwa Mulungu kapena kumsana kwa Yesu, ndi Chakwera. Chakwera deserve to be arrested. Kali bwino kasana lakwe, koma uyuyu uyuyu Chakwera must be arrested. I tell you, comrades, this man must face the law. Akamangidwa, tonsefe tikampeze ku polisi kumene aliko, tikapereke milandu yathu. This man has made us suffering as a country. Uyu amangidwe basi. Ine am supporting police ngati upita kukamanga Chakwera, and it's too late. Chakwera akanamangidwa right away atangoluza chisankho, akanamangidwa. Let's not waste time, Malawians. Ngati tifuna malamulo atagwire ntchito, uyuyu amangidwe. Chakwera iye akamangidwa, ena afe tikamfunse mafunso. Pali mafunso ena omwe tikulephera kumfunsa Chakwerayo, timalephera kumfunsa ali president, chifukwa chani amakanika kuyendetsa bwino dziko. Koma pa nkhani ya nkhanza, uyu Chakwera amangidwe. That's the fact. Let's not smile up. Let's not beat about the bush. Tikafuna malamulo athu aziko azioneka chitsogolo, kumaoneka kuti anthu amakhala mutendere, Chakwera amangidwe. Kalibe mlandu. Ine kungoti Chakwera mmanga lero, limawa ndikupita kukapereka mlandu wanga. This man is very bad. Chakwera munthu woyipa kwambiri. Ndi pamene mukumvera chisoni, ayi, Chakwera iye ayi, akumula. Chakwera watizuza. I'm one of them nali ku State House. This man has made Malawi, kungoti kuno tilibe mabungwe kapena tilibe malamulo kapena tilibe anthu oziwa kuti tikadandauleko mavuto amene Chakwera watipasa. Anthu enazi, anthu ena afe ngati ma individuals, this man is a criminal, that's all. Ka MCP, ma MPs awawa akatoka mparliament, let them not go to parliament. We don't need them in parliament. Awawa MCP sitikuwafunanso hayi. And some of you people ena simmamvesa kuzowawa. Chakwera must be arrested, that's the fact. Sanamizanepo apa, uyu amangidwe basi. Chakwera ndi ena onse anali mcabinet amangidwe. Tiye tione dziko lapansi mene ngati tifuna tiongole Malawi, onse amene ali mcabinet ya Chakwera, onse anali maudindo, kaya ku polisi, ku army, ku OPC, ku State House, kaya mafumu, onse amene anali promoted kapena amadya ndi Chakwera amangidwe. Tiye tiyambire pamene popo. Ngati samangidwa, ndekuti Malawi panopa zoti zamanganso munthu, tiye tisiye. Koma namene ndatchula apapawa amangidwe, kazibusa ena amangidwe, kamapasta amangidwe. Atiwonongera dziko lathu la Malawi. We can't have ndalama kuonongeka, ngongole. Now inflation on ndalama za ngongole kumafika 20 chakuti trillion kwacha. Just imagine, A lot of money koma no chitukuko, 67 billion kwacha kupita ku State House, kungotha pwa. Ndalama zambirimbiri zomwe zabedwa. So Chakwera amangidwe. Akamene Chakwerayo tikamfunse kodi amagwira bwanji ntchito ndi cabinet yake. Anthu amene amapasa maudindo amafuna zigwira ntchito ya mtundu wanji? Each and every minister, scandal okhaokha. What sort of people are they? Ndiye ena kumamvera chisoni iye iyayi. Amalawi, tiyeni tikonze dziko lathuli. Let's fix this country by arresting Chakwera, and all the former cabinet ministers must be arrested. Ngasamangidwa, tipeza sing'anga wamphamvu mpaka zitheke basi. Tiyamba kuloza napo kumalawi kunoko. Chakwera is a very bad man. So ngati akumfunafuna kuti amangidwe, asa akangozipereka. Akazipereka, we will go and tell him what he did wrong to us as well as the country. Sitingaononge mamiliyoni ambirimbiri. Anthu takhoma misonkho 5 years. People have been kudula misonkho, kupanga, takhala tikuvutika for 5 years. What sort of peace is that that Malawians are looking for? What sort of justice are you looking for, Malawians? Kuti ena ayiayi akumuzuza Chakwera, iyayi. Now wa MCP eka avutike, uyu nasamangidwe basi. Chakwera has got crimes ani milandu yambirimbiri. Ndipo ndikamaona parliament, anthu mene akupanga deliberate kwamba za chitukuko, chitukuko choyamba tentimange Chakwerayo, because awawo alipo awa sapanga chitukuko ngati Chakwera samangidwe. Alipowa azibaso ndalama ngati mene akubera Chakwera, amabera Chakwera ndi cabinet ake. Koma ngati pali zotheka kuti amene tikukonda dziko lathuli, amene tapasa mipando kapena amene asankhidwa ku polisi, ku Anti-Corruption Bureau, ka kwina kulikonse zokhuza milandu, aChakwera amangidwe ndi cabinet yonse. That's what we have to do. Na mafumu amene tikuona kuti samaesa amapanga zakatangale ndi amangidwe. Chakwera watizuza kwa basi 5 years, ndipo watizuza. Ngati kumene kuno kwati ufiti kulibe, kwanapa Chakwera okha tigwisa ntchito ufiti, because the thing is, Malawians, moyo ukuwawa atu. We have lost people because of aChakwera wawa. Mankhwala kusowa mzipatala, misewu yabwino osakwezera bwino, anthu kumafa pangozi, mpaka ndege kumagwa mziko, kufa vice president. Ndiye Chakwera samangidwe, Koma pomumangapo nanso ukamanga nanso muziwe mukamamanga Chakwera nanso ena awawa DPP, ngati mutamange ndi Chakwera, inunso be smart and clean. Musamangoti basi muziwe kumanga koka panonso muli ma criminal. So anonso DPP muli mboma mumapanga chimozimozi. Ndekuti boma la Chakwera linali very weak because Chakwera was a criminal, because munthu wakhala criminal sumakhala munthu weniweni wopanga zinthu zomveka bwinobwino. So DPP and MCP, a DPP, mukammanga Chakwera, tifuna Malawi asinthe. Muyambe ndinu acha iye a DPP. So a DPP simunamangidwa ambiri mwa inuyo, oyo munamangidwa kwa milandu yanu simunakhawulisidwe. Ndiye panopa za Chakwerayi, kamangeni, muphunzire kuti kukonde na DPP, mumange Chakwerayo. Detention without trial ija yakamuzu, uyu mkanampanga detain Chakwerayo. Chikoambira amene sitigona naye tulo tikamamona Chakwera, tikamamva za Chakwera, we're not sleeping. This man mwatipanga torture. Not all, every one of you, koma ma individuals enafe. Chakwera watizuza kwa basi. Tilibe kokadandaula, tilibe kuti we don't have nthawi yoti kadandaule kuma institutions ena kuti Chakwera anatizuza, koma tili ndi maumboni omwe Chakwera anatizunza kwa basi pa 5 years, kuphatizapo imfa ya malemu vice president. This man wativuta kwambiri Chakwera. Let Chakwera be arrested, full stop. Ngasamangidwa, tisakambe zomanga naso kunoko. Ngati Chakwera samangidwa, a DPP musamangenso wina aliyense ayi, siyani. Kona pa Chakwera poka mukanapanga detain, mukampanga detain, muyike pa wireless kuti ayi, aliyense amene ndi mulandu ndi Chakwera abwere akapereke mulandu wake. Ine am going to come and tell you Malawians what Chakwera did to the Malawians, to some of the Malawians. Anthu tu panopa tikuyenda okalipakalipa panopa. Sitikopanso ena ake munthu, sitikopanso munthu. Chakwera anatiphunzitsa kwambiri kuti munthu kamamva zowawa uyenera kuti ubwenzere. Ngasamangidwa Chakwerayi, akhale security yamphamvu, sakumane pena paliponse. Otherwise this man anatizunza kwambiri. Ngati ena simunazunzike, musiye, muzimpemphera Chakwera kuti asamange. Koma ineyo, Chakwera ina kumangidwa, whether you like it or not. This man must be arrested, full stop. Comrades, good evening.